Bapa turang ras senina, mode sibegiken sada buah lagu Injilta, gundari seh kita i bas bacaan Injil. Injil ibuat i bas Injil Johanes. Injil Johanes 16 ayat 23b seh ku 28. Man kam nande bapa si kemungkinen banci radu-radu kita ngendesken bacaan enda, radu-radu sibuka i bas Injil Yohanes 16 ayat 23b seh ku 28. I bas wari e pagi lanai lit penungkunenndu man bangKu. Kukataken man bandu, situhuna ntah kai gia ipindondu man Bapa i bas gelarKu, iberekenNa nge man bandu. Seh asa genduari langa pernah ipindondu kai pe i bas gelarKu. Pindolah, tentu ngalo me kam, gelah tuhu-tuhu meriah kal ukurndu. Kerna si enda enggo Kukataken man bandu arah perumpamaan. Tapi seh me paksana maka lanai Aku ngerana arah perumpamaan man bandu, tapi alu tangkas Kukataken man bandu kerna Bapa e. I bas wari e pagi mindo me kam man baNa i bas gelarKu, janah labo Kukataken maka Aku mindo man baNa guna keperlunndu, sebab kam pe keleng ate Bapa e. Keleng ate Bapa e, kam pe perbahan keleng atendu Aku, janah tek kam maka Aku reh i bas Dibata nari. Tuhu Aku reh i bas Bapa nari, janah enggo reh ku doni enda. Tapi genduari Kutadingken me doni enda, mulihken Aku ndahi Bapa. Bagenda me kata Tuhan. Pujin man bandu, Kristus. Sebenarnya lagu pengiring sebenarnya. Pas ia bernadi, tempa, tak berubah, langa. E kap bernadi bana lagu, kai kin gelarna, streaming, kai kin laguna lagu. Tadi backsound. Terima kasih. Udah juga namanya. Aku sebenarnya tentang pertobatan. Ini aku baca dulu. Ras Injil Yohanes e, seh serana ikadihkenca, nurikenca. Sebab Yohanes, ia banci kataken seluruh Injil Yohanes itu banci kataken bahasa roh. Terus Injil Yohanes la teraktualisasiken kita ia sekali. Aku lah itu ya, labo kita, aku ya, la teraktualisasiken aku ke kehidupan sehari-hari. So, asa pelajari kan misalnya, kami lihat Injil Yohanes, Injil Yohanes yang jadi memang penuh dengan bahasa roh ini. Nggak tahu, karismatik, karismatik, saya kira Injil Yohanes siapa tadi? Sekedar nulis aja lah. Apa jadi dengaran aku sambung? Bana, pinter bana aku. Jadi memang jam saja dengaran. Wah, tapi nyambung saja. Aku lebih Injil ke bawah. Iya. Betul gitu. Menuntun, melengkapi, menyiapkan. Gua kan bicara ku UMK si bah. Ku kaitan aku UMK. So, izin harus bahasa Inggris. Bana maka dipinjol, maka pinjol ini. Apa? Belum ada apa yang kita lakukan. Makanya harus kita berbuat, ya. Aku tugas Injil maka lebih waktu hari Minggu, lebih mahal berdoa. Semua buat. Maka lebih berdoa nih, bukan bedai. Dalam Yesus kita berdoa, betul ya? Ya. Kita suruh-suruh, kalau aku pribadi lah, suruh-suruh berdoa, kami segera berdoa, bedai. Lah, aku pertama lah, aku tanggapi, kuakin hal-hal dalam berdoa aja, karena kita harus bersyukur, mengucap syukur, begitu, paham, bedai. Misalnya, aku ini, memang kita kali ini minta, bedai. Aku kuakap masuk aku, bedai. Misalnya, lah pernah seakan-akan kita berdoa hanya untuk kebutuhan tah. Atau kami bersyukur tah, kasih syukur tah sebentar, ini. Sebentar, sedangkan pas bacaan yang ada katakan, aku mindo man bana guna keperlun dunia. Tetapi bukan perlu kita mengandalkan Tuhan. Keperlun kita mabek mengatakan itu keinginan kalau baik. Si pindo keinginan kalau baik. Tapi guys, inginkan kita memang perlu tentu si perlukan. Aku ai berdoa sih, tak satu, cuma aku kuat. Ini ada yang ngerti aku. Cuman hal berdoa di tempat menjual apa sih, Pak? Oke. Ia nande bapa turang ras senina, ndai enggo sibegiken ka sada buah lagu si erjudul Raroling nina. Ia, jadi mera-mera bagi lagu enda kami ka tetap kata Dibata si peseh enda, oke. Jadi, uga kin kata Dibata ras Raroling adi enda. Raroling nina enda kam, gua kin kataken. la terka, tapi bagenda contohna. Adi raroling nina, adi si kueteh, mungkin. Adi bas embang-embang kita, umpamana, oi, ninta, jadi lit ngaloi, ka ulihi man banta kai si oi ninta ndai bage nina. Nah, jadi lit lolingna nina kuakap. Jadi ka aku pe langa kueteh kal arti-arti atau istilah-istilah bahasa Karo, ya. Jadi, tapi si pemahamanku bahwa raroling nina enda jadi menggema, bage ia, bage? Iya, pas, menggema. Iya, menggema. Jadi Berita Si Meriah pe si beritaken ka bas wari si sendah enda, mera-mera menggema min, bage. Janah enda terkhusus ka man OMK lah ningku, e kap juga. Iya. Iya. Man OMK generasi muda, mungkin. Iya, man OMK ya generasi muda. Jadi, mari dari kita OMK, ya, sok kami pe OMK denga, e kap juga. OMK denga, sebenarnya OMK denga. Ya, langa lit si ngelegisa, iya, ras langa lit si ngelegi, bage ia. Langa lit si ilegi. Si man legin. Ah, si man legin, ya. Jadi OMK denga, ya. Ya, jadi nande bapa turang ras senina, aku tu sangat tertarik kal kerna bacaanta bas wari si sendah enda ndai ka. Siapa emang? Hampir seluruh isi bacaan enda ndai tertarik aku, ya, terkhusus bas jagataken, bas bacaan si pemena ndai, iya, i ja nina tentang Apolos enda ndai. Jadi, labo seh Apolos e, adi nai ntah OMK denga ia, ntah orang tua, bage. Labo seh tah, tapi, teladanna si harus si iya, teladanna, iya, si cukup ikuti, menarik. Bage ia, janah karena cukup menarik. Makanya maka cukup menarik, karena Apolos enda, katakenna ndai, ia sekalak si beluh kal ngerana, bage, kerna Kata Dibata. Beluh ia, beluh ia nuriken kerna Pustaka Si Badia. Tapi aminna gia beluh ia, ia masih lalan nuriken kerna peridin si bahan Johanes, bage nina ndai i bas kitab nina ndai. Ya, jadi, kuukur-ukuri kerna bacaan nina ndai mungkin, uga maka sempat kal si Apolos enda beluh ia nuriken kerna Kata Dibata e ateku. Jadi, bas jenda enggo isuratken kerna ia beluh. Oke. Tetapi reh nina Akaya, nina ise ndai, Akuila ras Persila, Priskila. Persila. Priskila. Ya, Priskila, ya. Reh nina ndai, ia ajarina denga ka Apolos e bage lah. Amin enggo ia beluh, enggo isuratken je bahwa ia beluh bage. Tapi iajari denga ka. Jadi, bagenda ateku. Bala bagi kita pe, sitik-sitik kal enggo kita beluh bage lah, bage. Sebab kita, banci kataken, ia enggo iutus Bapa Uskup arah Missio Canonica ras enggo wisuda kerna seorang sarjana pendidikan Katolik, bage me kan dulu, sarjana ya, agama. Sarjana agama, ya. Beluh kita, tetapi i bas beluh kita, jangan-jangan alah teori nge kita beluh, itu juga gendai. Sebab karena kehidupan nyatanya, kehidupan realna, adi aku secara pribadi, gundari denga kugejapken bage lah. Nah, teori mungkin enggo dat bage teori, sebagian teori. Tetapi praktekna, ya, oga ntah lebihen nge orang tuata, abang-abangta bage si beluhen ia. Artina enggo ipraktekkenna aminna gia la dat ne teori, bage ia maksudku ka. Jadi, enggo leben inanamina. Enggo leben inanamina. Jadi bage enda ateku, terkhusus man kita OMK, ula min kita hanya puas bage lah. Iya. Ula kita langsung puas dengan apa yang kita ketahui, tetapi mari kita cari. Ya, sebab bas Injil pe ngatakenna, Langa bo kai pe lit ipindondu. Iya. Nina, me bage andu. Iya, pas. Kai pe langa bo lit ipindondu. E maka pindolah nina. Oke. E maka kita OMK sebagai kaum OMK, kuakap cocok kal kuakap kerna kai sange moto tentang OMK, kerna OMK harus bergerak, nina. OMK berlumpur. OMK berlumpur ini. Itu harus outbound, ya, outbound, iya, outbound, ya. Harus bergerak. Nah, jadi harus bergerak nina me kin kukur-ukuri ndai pas masa Covid gundari enda. Iya. Bagi. Jadi, ayolah OMK kita satukan hati jiwa kai, gelahna banci kita memerangi Covid enda, bagi maksudku ya, kan? Harus bergerak, ya, aminna gia pasti kari melala rintangan, tetapi kai nina dalam ayat Injil ndai, kai pe langa bo lit si bane nina, kai pe langa bo lit pindondu e nina, maka pindolah nina. Jadi, mari lagi kita OMK kita harus kita bergerak, ya, si pindo man Dibata, pasu-pasu Dibata, gelahna min kita banci, kataken, banci kita sebagai la gia garda terdepan, ya, ntah garda si arah pudi la gia kari, kan, do? Iya. Ya, tapi banci kita ras-ras membantu, membantu, ya, sesama sapih-sapih kita, begilah. Nande la pernah lebe ndauh, tapi bas jabu saja gia lebe, bas kita membantu enda labo hanya memberi, begilah. Tetapi arah perbahanen pe banci ka enda kita nampati jelma si nterem. Engkai maka bage ningku, Kak, kan mungkin. Sebab bagenda, dua wari enda me aku terus nsik-nsik ku Kabanjahe. Iya. Ya, dua wari enda, ntah sada jam aku ku Kabanjahe Mandegin, bage la man diman tukuren, nderbih lit ka man buaten bage la. Enda ndai sekalian enda nukur, sekalian siaran enda, sekalian nukur obat ka, artina keliling aku Kabanjahe enda, pajek Kabanjahe enda, ya. Nterem denga kuidah teman-teman sebaya, ya, banci kataken, ntah la gia kari OMK ndai, ntah la. Yang penting kaum muda. Yang penting kaum muda, iya, mikin. Nterem denga enda la pake masker. Iya. Ya, kita enda ndai ban enggo cuci tangan nge situhuna mikin. Enggo kadi kita enggo artina enggo si asa bancina, banci kataken kita steril, me kap ndo? Iya. So, enggo ndarat kena kita cuci tangan ka, cuci muka ka, memang kita bagenda lagi kita ermasker bas ruangan, labo dalih me kap ndo? Iya. Tapi adi darat aha kap ndo? Iya, nterem denga kaum muda enda kuidah la ermasker. Gawah-gawah, ya. Bas tengah Kabanjahe enda la pake masker, padahal Kabanjahe enda adi banci kataken sentral enda, bage lah. Engkai maka sentral ningku? Ya, kita ku Toba pe banci arah Merek, ya. Singgah kang arah jenda, arah Kabanjahe, terminal Kabanjahe. Lawes ka kita ku Kutacane umpamana, jenda kang stasiun motorna. Artina lawes ka ku Medan, jenda kang stasiun motorna. Artina beragam-ragam, nterem kal jelma ermacam-macam banci singgah i bas Kabanjahe enda, bage lah. Iya. Jadi, em ndai ateku jadi bahan si menyentuh kal kuakap bage lah, kerna bacaan enda ndai, cocok kan enda man singetenken kerna gelahna min kami kaum muda Katolik, OMK khususna min, gelahna banci min sadar kami ateku, bage lah. So kubaca ndai ia, seorang Apolos enda beluh ia. Artina, engkai maka ia beluh, berarti lit persiapenna, bage. Iya. Jadi, kita pe banci kari siperangi Covid enda, adi lit persiapenta, persiapen e kai, persiapen jaga diri, we kam tu. Iya, diri ta lebe terutama. Diri ta lebe. E maka banci ka sijaga jelma si nterem, apa dan doh, nande bapata saja ge kan dulu bai. Iya. Telu kalak saja kita sada jabu umpamana. Umpamana kan kena aku umpamana ya, sebane telu kalak nca kami rumah. Ya. Nande ras bapa aku. Aku kari mungkin la ku kede. Bapa kari ku kede. Piga kalak kari jelma bas kede ah. Oke, iya, iya. Se piga kalak ka kari jumpai nande ia sa nukur gule nai. Ya nunggu banci sada kuta kena we akapndu. Dengan mudahnya. Dengan mudahnya begila. So, suruh pemerintah kita pakai masker, suruh pemerintah kita selalu cuci tangan, jaga kebersihan, nina, ya, adi terjang masker lagi tercukur kita sapu tangan ta mele. E ka ge kami siban lebe ka, gelana, ya. E ka ge siban lebe, oke. Tapi enggo, asa sikueteh, adi se-Kecamatan Munte, ya, kuakap enggo, setiap desa ibagi-bagiken masker bagela. Enggo. Enggo lagi ya Kami pe enggo kerina masker. Ya, bage ngerina. Lagi ya masker si seri ras rumah sakit nari. Masker kain ah ndai pe, ya. Cukup melindungi bagela me akapndu. Ya, kebacihen kita umpamana, ntah mbatuk kita umpamana. Ya, lanai kena teman-teman te, bage me ya. Jadi, enda me ya teman-teman OMK kerina, ya, si mbegi-mbegi, ya, gelahna min, ya, mari kita memerangi COVID enda, mari kita bergerak, bukan harus memberi material, tetapi dengan tingkah laku, dengan perbuatan juga kita akan dapat membantu sesama kita. Bage me ya, Kak. Ya, si banci kuturiken kerna bacanta sendah enda ndai, begila. Ya, cukup menarik kalau si katakan Abang Tandai man banta kena kam OMK, labo nembeh enda, labo Lang. Tersinget nangin enda man banta OMK, sebab ningku man banta OMK mungkin bas stasi-stasi si mungkin tah paroki si enggo kujumpai, OMK enda cukup dipaksa kal, dipaksa arti katana labo tembeh bagi kataku ndai, hanya saja memang kerina orang tuata menganggap kita enda kaum muda yang masih harus bergerak bage. Harus bergerak. Harus kal kita bergerak. Jadi, mungkin bagi kataken abang enda ndai, lo man OMK saja pe, man banta pe, man bandu kerina orang tua kami pe, agi-agi kami pe, perlu kang siikuti anjuren pemerintah enda. Aku, arah si kataken dua enda ndai, Bang. Bas motor aku ndai muat ku radio ta enda. Iya, iya. Bas pajak tiga panah, enggo nina, kubegi-begi nge enda, aku pe langa lit masuk ku pajak ah nina, adi masuk ku pajak ntah erbinaga, ntah nukur kai pe, iya, adi la ermasker pemulihna nina. Bage memang, bage. Bage nina si kubegi. Encena ndai bas motor kami lit si sebelah koi. Intip-intipna bage, sebelum langa masuk motor intip-intipna. Ih, i je kin si patroli-patroli ndai, i je kin si kai ndai, katena. Encena, aku sini saja, aku la ngerana sini saja. Aku reh nina bibi ah ndai. Eh, nono. Kita isuruh-suruhna je ermasker adi masuk kita ku tiga enda. Sedangkan ia pe si i tiga i labo ermasker nina. Bagenda ercakap, reh ningku, ban rembang kakak ka si sebelah ndai jadilah aku agak mbiar kal bage ngerana, reh ningku. Adi sakit kak me kam, mungkin adi sakit kari ia mbue senna pertamparna kita la lit senta. Ningku bagena, aku tawa kakak ndai bage enggo ketawa, enggo bawa lelucon bage. Arti katana arah peristiwa enda man banta kena orang tua teman-teman. Padahal situhuna sen labo jadi sukaten guna ngelawan COVID e me kan, iya. Iya, sen la jadi sukaten. Melala pe senta, banci kita kerlewat suku ja, iya, sadi enggo kena bage mina. Cuman maksudku ndai ngerana bage, Bang, ban setiap manusia me memiliki kelemahan me bage. Iya, benar, benar. Situhuna si ngerana enda ndai pe tuhu kang bage, kita larang-larangna, kita suruh-suruhna, tapi ia pe la ermasker. Dari satu sisi mungkin ia pe benar ka bage, tapi la mungkin si, ya, disalahkan, si salahken ka si, mungkin si patroli ah bage, hanya saja aku ndai membuat lelucon bage enda saja bage. Em ia maksudku, jadi man banta kena orang tua pe, khususna kita OMK, kerinana kita, tetap kita ermasker. Lo man nehenen sesebelah te, yang penting kita lebe enggo sehat. Iya, bage, si bage. Bancina si ingetken man teman te bage, adi la begikenna ya. Iya kam kalah, tapi kata si kataken, iya, si arah toto. Gelahna, ya, ras-ras ka kita sadar, ya, kan, iya. Aku ndai cukup menarik kok arah bacaan Injil kena nai, Pak. Iya, gua ya, Kak. Cukup menarik kuakap ban aku pe mungkin rusur denga bage enda terjadi si bas bacaan Injil tenda ndai. Gua ya. Reh nina ndai Tuhan i jenda, "Enggo kin kam ertoto babandu, ertoto kam man Bapa babandu gelarku?" nina. Iya, kam lebe gua ban, Bang. Ertoto kam babandu nge gelar Tuhan Yesus enda? Adi aku kubaba, sebab engkai maka kubaba ningku, sebab tiap akhir aku ertoto, ya kukataken, "Dengan perantaraan Yesus Kristus." Ya, jadi artina ada kam, lewat Ia nge kulalap tetap kukataken bage lah. Iya. Memang pas adi masalah si sadena mungkin si la lupa aku sekali-sekali kubacaken kuban kam bagena. Iya. Sekali-sekali. Tapi cukup terkesan kal kuakap aku ndai sada kutipen i jenda reh nina Tuhan enda. Janah labo kukataken maka aku mindo man bana, maksudna man Bapa, guna keperlunndu nina. Iya, iya. Aku pribadi rusur kal aku ertoto, ntah mungkin teman-teman, nande bapa pe mungkin rusur bage. "Tuhan, aku perlu kal e. Tuhan, berekenndu min e, minta tolong, Tuhan, berekenndu e." Lalap aku mindo bage. Iya, iya, benar, benar. Lalap aku mindo. Sebab mungkin si kupindo e mungkin kuakap perlu aku, maka kupindo, me bage ka Andrew, bage lah kita man orang tuata. Perlu kita si pindo bage, padahal si jenda ndai kataken Tuhan, lenga, si kupindo labo keperlunndu nina. Arti katana mungkin perlu kita lenga kebutuhen, misalnya bage, Bang. Banci jadi, iya. Sebab perlu ras kebutuhan enda beda. Iya, beda. Nah. Mungkin adalah siukuri kal sekilas mungkin sama saja bage, kai kin enda keperlun, kai kin enda kebutuhen, nah, bage seri saja siakap. Hanya saja mungkin aku ndai cukup terketuk kal bas bacaan Injil tenda ndai emkap tentang hal berdoa. Iya, gua ya. Hal berdoa enda mungkin, ya, si pernah ka mungkin si pelajari ya, Bang. Hal berdoa enda emkap si pertama kal kita mengucap syukur. Ya, benar, benar. Iya. Lit enda telu hal berdoa. Si pertama mengucap syukur. Iya. Si kedua, e maka permohonan. Iya. Dung permohonan enda e maka penutup. Emkapken si kataken duena ndai dengan perantaran Kristus kami berdoa. Ntah pe, adi bahasa Kalona mungkin bagenda me totoku Tuhan, begikenndu. Mungkin ya, arti katana. Jadi kita ntah pe adi bas bulan Maria bagenda. Rusur kita ertoto, "Bunda Maria, Bunda Pertolongan Abadi, sampaikanlah permohonanku kepada Putramu," ninta bage. Ya, ayo. Arti katana kita ertoto man Yesus ai, man Bapa ai, lewat perantaran Bunda Maria, me bage enda, iya. Enda ndai cukup terketuk aku bas bacaanta enda ndai, bacaan Injil enda ndai. Mungkin aku pribadi pe, pengalamanku pribadi, lenga kal teraksana si bagenda rupana bage sungsung ertoto kita ya. Hanya sekedar berdoa, ban e kap kan kita enggo ididik bas STPA, Bang. Jadi, mungkin bas ukurta e, la seh asa seh la ertoto bage. Iya, iya. La seh asa seh la ertoto. Hanya saja ya mungkin toto te pe. Apakah? Apakah, iya, masih, apakah bage, masih dalam tanda tanya. Terjeng keperluan, entah terjeng memang kebutuhan. Kebutuhan, apakah hanya seperti istilah lama-lama menjadi bukit nina? Bage, jadi mungkin radu-radu mungkin kita kerina bage, ertoto kita si baba gelar Tuhan, ula ka kita lupa mengucap syukur bage. Iya, bage. Sebab kupindo kari harta ningku, contohna aku, Tuhan bereken aku jodoh ningku, lenga sebuah kebutuhan. Mantap, mantap. Iya, lenga sebuah kebutuhan mungkin man bangku. Mungkin menurut Tuhan lenga anakku, kam mungkin hanya sekedar mencukupi diriku saja, bage. Lenga kam ngasup mencukupi anak kalak mungkin. Iya, oke, mungkin istilah bahasa kasar bas Tuhan nami, ya. Enda hanya canda. Iya. Enda canda tawa, ya, nande bapa turang ras senina. Maksudku, maksud arah cerita enda ndai, ula kita mis, seri kam ras kataken si abang enda ndai, seri ras Apolos ndai. Ia beluh, cukup beluh ia bage. Tapi beluhta enda pe masih perlu kita belajar. Iya, iya. Enda istilah sebuah guru, guru lah ningku, aku pe pernah ka ngajar. Memang lit nge sada buku, banci sipelajari buku enda bage. Tapi di balik buku enda pe harus ka kita erban RPP bage. Arti katana, enggo pe guru, labo banci kita si meteh kerinana. Lit denga datasenta, ras harus kita tetap belajar. Nggih, nggih. Iya. Artinya, enggo guru gelar ari. Oh, guru ningen e enggo bahkan, arti katana profesor pe guru nge si erbahansa bage. Iya, iya. Arti katana guru e sebuah mulia. Tapi guru enda pe harus ka erlajar dan Iya, terus update, ya. Iya, tetap nge kita erlajar. Man bandu adik-adik kami mungkin arah kisah Apolos enda ndai. Mungkin SD Sukanalu, man kam si anak Sukanalu, SD Sukanalu mungkin kam juara sada. Iya, benar. Adi lawes ku Kabanjahe lanai ka bo tahsa bage. Iya. Jadi adi juara sada kam Kabanjahe mungkin ku Medan lenga tentu. Lenga tentu. Jadi arti katana sepintar-pintarnya kita, masih ada yang lebih pintar dari kita. Bagena me istilahna, bagena me kisah Apolos ndai, beluh pe kita, lit denga si terbeluhen, ras harus mungkin kita belajar bage enda. Iya, belajar, harus tetap belajar. Tetap harus belajar. Sipindo ka pasu-pasu, iya, kerna Dibata, sebab bagi si tersuratken ndai, sebab kai pe langa beluh sipindo e nina bage. Oh. Aminna beluh pe kita, ya bala bagi kita umpamana ngerana kita jenda bas ruang dengar, pendengar enda kerina, ya, labo ban beluhna kita. Iya. Tetapi, ya, ada kesempatan kita untuk nuriken si bagenda, ya. Ada juga kita kesempatan dikasih belajar. Tiap bulan nge kita berikan pastor briefing, ya, bagenda cara penyampaian, iya, oke. Jadi, labo ya, kami pe dengan seketikanya lulus bas STP nari, ya, labo langsung kami beluh bagenda, tetapi perlu ka ngerana-ngerana ras pastor, perlu ka ngerana-ngerana ras suster, oke. Perlu ka tetap belajar tentang Alkitab, ya. Janah perlu ka lalap kita ngenen keadaan situasi, kai gelana si banci min kita tersentuh masing-masing, we gak ndu, Kak? Iya, aku lit sada kisah dah, Bang. Ah, gua ya, Kak. Pernah aku, dung aku wisuda, ku Kandis aku erdahin. Oke. I jah kujumpai dua pastor. Iya, iya. Dan nina pastor enda, arti katana dua pastor, aku sekalak sebagai sekretaris paroki, mungkin kami orang baru i jah me bage. Oke, iya. Dan waktu aku ku jah, paroki enda masih baru, paroki baru. Jadi, reh nina pastor enda man sada wakil mantan ketua stasi sebelumna, "Pak, sampatindu aku, bimbingndu aku," nina. Encena, reh nina bapak ndai, ya, ia santai saja lah, arti katana, ya, ugalah ninta pe, mungkin ia masih ada rasa segan man pastor enda bage. Uga maka pastor minta tolong man bangku, atena. Iya, iya. Encena, ban aku sekretaris paroki jumpai bapak ndai aku. "Nakku," nina. "Uga, Pak," ningku. "Uga maka kakakndu pastor ah minta tolong ia man bangku," nina. "Ia enggo seorang pastor, seorang imam," nina. Bagenda bapak ndai. Encena, reh ningku, "Pak, kami jenda orang baru. Ia mungkin dari segi pengajaran tentang, tentang teori, teori keagamaan mungkin kami bisa," ningku. Iya, iya. "Lebih bisa kami daripada Bapak. Tapi cara menerapkannya ke umat, Bapak sudah mungkin sudah lebih kenal umat-umat semua di sini," ningku man bapak ndai. "Oh, begitu ternyata ya, Dek," nina. "Ue, Pak," ningku. "Jadi kami ku jenda orang baru. Lenga tentu, maksudku ndai, pastor pe masih harus belajar." Bage, bage, payo banget. Mungkin dalam pikiran bapak ndai, "Ih, seorang pastor minta belajar man bangku," ia mungkin rasa segan bage, segan ia. "Ih, masa aku ka kari bimbing pastor enda?" Bage mungkin bas ukurna. Ternyata, iya, maksud bas pastor ndai, mungkin dari segi teori keagamaan, kai kerinana mungkin kita lebih pintar dari ia, mungkin, me bage. Iya, iya. Tapi belum tentu ya. Iya, belum, karena masih ada kata-kata mungkin. Iya, mengenal umat dan lain sebagainya, berkomunikasi dengan umat, enggo pasti ia lebih beluh. Iya, iya. Sebab ia enggo i je, enggo kayak mungkin piga-piga tahun jadi ketua stasi. Jadi, keluh-keluhen umat mungkin me enggo lebih tehna daripada pastor seorang yang baru i jenda bage. Enda mungkin sada sebuah kisah. Jadi, langa tentu seorang pastor pe enggo jago bage, langa tentu. Semuanya harus belajar, bage pe ketua-ketua stasi, man banta kerina OMK-OMK. Enggo pe kita ketua OMK lo banci si uga ningen katakensa. Harus Harus tetap belajar dengan senior, ya. Iya, harus kita belajar dengan senior, harus ka si beluh kita belajar arah anggota tai, me bage, Bang. Melihat situasi ini. Iya, melihat situasi, lawan si uga kehendakta bage saja si dalani. Jadi, siapapun dia masih harus butuh belajar. Iya. Iya, sibegiken lebe sada buah lagu, gelah banci ka kita erkesah kerina, Dewa Batur senina. Iya. Si erjudul Buah Karmiji. Buah Karmiji? Pembacaku ndai buah kemiri. Ini ada apa? Saudara gue situtur. Mungkin pesan-pesan. Terus, iya, nani bapa turang ras senina, bujur melala enggo temanindu kami, ya, enggo kurang lebih sekitar 45 menit enda seh ku 1 jamna. Ya, jadi la banci seh kal kita ku 1 jam, sebab enda ka kari bahan si perluken kami, ya. Jadi bujur melala Tuhan si masu-masu kita kerina, i ja pe kita ringan, bas kai ka pe pendahin si sana si dahiken. Ya, bujur mejuah-juah.